Python, I greet you. Haba. I greet you. Yes, sir. Good afternoon. How work now? Omo, I dey run as Baba, where you dey go? Omo, I wan reach that Ikeja side o. You wan reach Ikeja? I swear. Okay. Ah, but my parcel sef dey go Ikeja. Eh, you dey go Ikeja? Eh. Ah. I wan deliver am. Yesterday, like, my machine spoil. So now I say make I just find rider wey go go deliver am give the customer, because the customer don call me tire. Eh. Na Ikeja the customer dey, abi? Eh, Ikeja, but the thing be say my phone sef spoil. Ah. Eh, so I no know how we go take run am like this. My phone spoil. Eh, you go just give me the street address, the number. So No, I know the number for head. You know the number for head. Eh, the person number for head. Eh, no wahala na. Wetin go do be say, put am for my bag. Okay. Put am inside, put am inside. Okay. So make I give you the person number. Eh, no wahala na. Eh, make Okay. Just give me the customer number since you know am for head now. Oya na, type am na. Oya na, oya na. Oya, dey call the number. 091. 091. 36. 36. 37. 37. 69. 69. 51. 51. Okay, na So na she dey pay. So Na she dey pay. But the work I collect am 7,000 naira yesterday. So God have mercy. You go settle me, then you collect the full money. Okay, na 7,000 I go collect for there. Yes, but you go settle me. How much you wan carry? I go run am 4,000. 4,000. Because na pilot you be, if not, you know na. No, na we we na. Na we we. So I go run am 4,000. So I go give you Give me 3,000. 3,000, abi? Cash. Voila. I no dey trust rider again o. Yesterday na so I give rider, like, I tell am say if you reach where they go, make e transfer for me. The guy no transfer for me o. Ah, na, no life. No, they no dey do that thing for Lagos again. The guy cheat me. Yeah, na so they dey take He just run me street. So see the 3,000 here now. So wetin dey now be say if I just go now collect the 7K. You never call the receiver. I go call am now, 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 sharp, sharp. Me sef dey find. I call am now so that you go know say na she wan pay you 7,000. Yeah, hello, good afternoon. Yeah, I'm the dispatch rider bringing your package. The rider actually gave it to me on the way. He said his bike had issues. Hello, yes, na the rider, na the dispatch rider dey talk. Yeah, we wan deliver the package. Yes, yes. So ma, I'll be with you shortly in Ikeja. Where in Ikeja? Okay, under bridge. You are, oh, no problem. I'll come now. I'll be there with you. Thank you, man. Sharp, sharp. Pilot, na you try pass, na you try pass. Chop, chop, chop. I greet you. Ma, rush enter. Oya na. Later. Oya na. Ah, this one wey this man never send me address sef. Ah, wow, ma call her again sef. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Jesus! Try again later. I no understand. Jesus. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Which kind one be this now? Wetin dey happen sef? Ah, after like how many hours wey I don dey? That's almost 3 hours now. Your number still dey switched off. I no dey like this kind pattern o. Ah, and I no know where I dey go. Just make the phone dey, make I know wetin I dey do. Oh my God. See this guy. Make I even check wetin this guy give me sef. Jesus, Jesus, this Jesus. Ah, this guy don scam me. Hey, Jesus, after I don blow my fuel come, this guy don scam me. Jesus, Jesus. Ah, omo, God, God. Which kind thing be this now? My 3K don go. They never show you. Kai. No, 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 no. Okay, na their new format be this, abi? They tell you before you know that Nigeria is not for you. Oh my God, I no go even clean myself. No wahala. Na their new format now be that. Make dem no worry. I mean, I come dey waste my. No wonder the number dey switch off sef. No be juju be that. I'm sorry. I know wetin I go do. They don scam me like this for this place. Not allow them, make them kill you. We gather dey inside.